cacan sgyn ti i Ni'n orffan. gorffen dy'r gacen siocled berffaith gobeithio gyda'r caramel hallt ar ei ben. Sy'n eitha ffasiynol ar un o beth. Mae'r Ffrancwyr wedi bod yn neud hwn am canrifoedd o flynydde. O, a ni'n dal fyny. Ni wedi tueddu dechrau nawr, ynddo fe. Mae'n helpu'r caramel, ynddo fe. Felly, mae'r caramel dy fi'n dechrau fan hyn. Y gyd sydd dy fi yw 125 gram o siwgr, 60 ml o ddŵr, gwres canolog yn jyst yn berwi, ond mae eisiau chi gadw llygad ar hwnna, os mae eisiau ni gael y lliw eiraidd ne. A mae'n neud sicrhau bod ni ddim yn ei losgu hefyd. Ond ni'n mynd i ddim mlaen gyda'r dishyn siocled. A ne beth sy'n neis am yr un hyn yw bod e'n llaeth a bod e'n gyfoethog. Ydy. A twyd y gyfrinach yw bod ni'n defnyddio olew yn hytrach na menyn. Nawr, esboniau wrth i ni ddim mlaen fan hyn. Yn y fowlen, mae dyn ni 220 gram o flawd plaen. A at hwnna, wrth gwrs, ni'n mynd i ychwanegu'r coco, 100 gram o hwnna. Hydlo hwn yn bwysig gan bod yna dympau weithiau. Felly mae hwnna mewn fanna. A felly, at hwnna wedyn, mae dyn ni 450 gram o siwgr yn mewn. Felly, treat bach ar gyfer y penwthnos yw hwn. Bydd y plant yn dweud gwmpas, go iawn felly os mae'n cael ddarn o hwn. Felly, mae hwnna mewn i'r fowlen fan hyn. So, y cynhwysion sych i gyd yn mewn i'r fowlen fan hyn nawr, dy fi. Cymysgu hwnna'n dda. I sicrhau bod hwn yn codi, mae eisiau ni 2 lwy de o'r bicab, mae mewn bicab, a wedyn 1 llwy de o'r powdor codi. Mae mewn fanna. A felly, i gael hwn i gyd at ei gilydd, wy'n ni ychwanegu 225 gram o ddŵr berw. Nawr, mae hwn fel cytew, felly hwnna sy'n mynd i wneud fel y batter, mae fe'n mynd i fod yn wneud cymysgedd gwlyb, ond hwnna sy'n mynd i sicrhau bod y dishyn yn llaeth. Felly, mae'r gyfrinach yw bod ni'n ychwanegu'r dŵr berw, achos mae hwnna mynd i wneud siŵr bod dim tympau yn y cymysgedd. Felly, dechrau toddi'r cyfan fan hyn nawr. A mae yna rogli'n dda'n barod, unrhyw beth y siocled, ynddo fe? O, mae wastad yn diwedd. Mae'n cymysgu'n dda fanna. A wedyn, at hwnna, i ni'n mynd i fod, felly gallwch chi weld bod y caramel yn dechrau lliwio fanna nawr. Ydy, mae'n dechrau mynd. Felly, mae eisiau cadw llygad barcud nawr, boes, oce, fanna hefyd. A canolbwyntio ar beth i fi'n neud hefyd. Na'n symud yn un. Ti si ar fel eto am hwnna. Felly, a wedyn, y cynhwysion glib am mewn i hwn. Nawr te, ni'n ychwanegu iogwrt i hwn, 200 gram o iogwrt a 2 wy, a 100 ml... Dyna bach yn anghyffredin allan o iogwrt o'n i... Wel, na beth o'n i'n mynd i esbonio. Felly, achos i ni ddim yn neud tisien arferol ffordd nawr traddodiadol... Ie, dwi'n gwachod, mae'n newid. So, felly, ni jyst yn gorffen gyda chydig o hufen wedyn. A mae'r caramel wedi wneud. A mae eisiau chi ychwanegu halen i flas wedyn at hwnna. Felly, ne'n syml y caramel, ond mae rhaid ti gadw llygad ynddo. Felly, sori, nôl i'r dishyn. Mae'r iogwrt yn bwysig gan bod hwnna, mae'r asid yn y iogwrt yn adweithio gyda'r bicab a'r powdor codi. A gant o'n negydd tisien traddodiadol i ni fel arfer ni'n hyfynnu'r menyn a siwgr, sy'n ychwanegu lot o air mewn i'r disien. Ni ddim yn neud hwnna nawr, ydyn ni, achos ni'n defnyddio olew yn lle. Felly mae eisiau ni ychwanegu gymaint o air a ni'n gallu chwisgio hwn. A hefyd mae'r powdor codi a'r iogwrt yn mynd i helpu sicrhau bod e'n codi. Felly, gwyddoni, chymod, mae lot o wyddoniaeth yn fe, oes, ti'n gwybod? Felly, fel ni'n gweud, yr 100 gram o'r olew hefyd yn mewn, sy'n eto yn ei siŵr bod tisien llaeth hyfryd yn ei cyfoethog, sy'n mynd i weithio'n hyfryd. Yn y gyd sy'n eisiau ni'n neud nawr yw chwisgio hwn yn dda, achos yn y cam hyn yn bwysig iawn nawr, bod ni'n chwisgio'r cyfan, bod yna ddim twmpau, a hefyd bod ni'n ychwanegu gymaint o air a ni'n gallu iddo fe. Felly, wrth lawn i ddyn bob tro, ti peiriant yn gallu helpu? Wel, gallu ti'n neud hwn y peiriant, ond mae'n digon rwydd i ti'n neud hwn, a falle bod ti'n gallu reoli a gweld y cymysgedd bach yn well na peiriant, Felly... Ac wyt ti hefyd, fel bob cogydd, wyt ti wedi neud canodd, miloedd dishenol. A blasig canodd, Ti'n gwybod yn ôl i dimlad eisiau dy fod pan ti'n neud e'n llawn, yn gwmws, ie. Felly, mae yna fwy o... Mae dim byd gwell. Yn amlwg mae peiriant yn helpu yn rai y deged dy fe, ond mae hwnna'n gred. Allwch chi weld pa mor hyfryd mae hwnna'n disgwyl. Mae tin wedi yleino fan hyn, papur gwrthsain, a jyst roi'r cyfan mewn fan hyn nawr. Tin 8 modfedd yw hwn. Alla ti ddefnyddio blawd ar gyfer pobl sy'n celiacs, heb gluten? Wel, galled. Ie, mae hwnna'n iawn, a mae'r gweddill y cynhwysion yn iawn hefyd, felly bydde dim problem.
bydde rhaid i ti... Falle bydde fe'n codi'n wahanol, Sian. Bydde rhaid ti abrofi falle i weld. Reit, ie. Felly mae hwnna nawr... Mae'n gwyddo, mae'n iawn. Gyda'r bowlan y ffordd un o si. Pwrn wedi cynhesu 160 tymerau Celsius 0.3. Mae hwnna'n pobi am ryw 45 munud. Mae'r caramel dyn ni fan hyn, mae hwnna'n mynd i oeri fanna, ond unwaith mae e'n oeri, mae'n rhywbeth tebyg i hwn. A wedyn, y gyd i fi mynd i wneud wedyn yw addurno. Ydy'r caramel ddim am setio sy'n gadael o'r i hir mewn pwlan ydy? Na, achos mae'r hifen yn sicrhau bod e'n dal yn aros. Eitha hwylifog. A ti'n mae hwn yn hyfryd ar ben hifen iau, unrhyw beth. Felly... Ia, ben i hun. Felly ar gyfer y hifen nawr, yn y fowlen fan hyn, na mae hwn yn gret, achos... O, mae'n... Mae e'n wadio mas. O, diolch. Tacu fa man. 200 gram o sugar icing, 180 gram o fenyn, hallt. A wedyn cymysgu hwnna, na mae'r peiriant yn gret ar gyfer rhywbeth o ddyn, achos mae hwn yn mynd i fod yn anodd i gael popeth ei gilydd. A wedyn o'n amlwg i ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r caramel. Felly, stopo'r peiriant fanna nawr, ychwanegu'r caramel.